Бүлүү куоратыгар сайыҥҥы оҕо лааҕырдара үлэлэрин саҕалаатылар. Уопсай уон лааҕыр оҕо аймах сынньалаҥын тэрийиэхтэрэ сиһилии кэлэр материалга. Бардам баһылык бартын саҥарпакка бардьыҥнаан барда. Уурбут уураахпын ылартан кэриэтим уокка түһүөм, ууга тимириэм. Бүркүтэ суох төбөн бүтүн эрдэҕин тугу сарыйбыппын талары тарт диэтэ. Бу курдук түргэнник уонна олуттаҕаһа суохтук фольклор араас көрүҥэр дуораан оҕо лааҕыра үөрэтэр эбит. Катя Аринкина быйылгы лааҕырын хаһааҥҥы да лааҕырдардарынааҕар ордорор. Кини эрдэттэн хомуска оонньуур уонна чабырҕахтыыр буолан, бу киниэхэ олус сөптөөх лааҕыр. Августин Платоновнаҕа сылдьабын, онно хомустаабыппыт, аны ол лауреат первой степени буолбуппут уонна хомуһу үчүгэй дьаһанаабын киирбитим. Бүлүүгэ сайыҥҥы оҕо лааҕырдара бастакы сезоннарын үлэлэрин саҕалаатылар. Уопсайа куорат иһигэр уон лааҕыр оҕо аймах сынньалаҥын тэрийиэҕэ. Оҕолор бэйэлэрин интэриэстэринэн талан ылбыт лааҕырдарыгар сайын устата 24 күн сылдьыахтара. Барыларын билэбин манна. Барыларын кытары шейдик кассетабин. Раиса Васильевна Мечева баҕайы добрый баҕайы воспитатель. Бүлүүтээҕи үс нүөмэрдээх орто оскуола «Солнышко» диэн оҕо доруобуйатын көрөр-истэр хайысхалаах лааҕыр быйыл икки сезон үлэлиэҕэ. Сайын устата оҕолорго иҥэмтиэлээх араас чэйдэри иһэрдиэхтэрэ, маны таһынан тиистэрин туруга мөлтөх оҕолору анаан эмтиэхтэрэ. Бастакы сезоҥҥа 25 оҕо сылдьар. Ол курдук түөрт оҕо опекунскай семьяттан сылдьар, благополучнай семьялартан 10-12 оҕо сылдьар. Сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атааран сынньаммыт күүс-күдэх эбиммит оҕолор аны күһүн үөрэхтэригэр толору бэлэм оҕолор кэлиэхтэрэ. Мария Иванова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү.